Shotgun on Irima. Shotgun on Irima. Wait, I don't matter. Bravo, chica. Võitja number 2. Pika kalvase kolliga. Ja oblizuvajutsa. Nii on, залез было туда. Võitja number 3. Taksiga. Ja võitja number 4. Samuti taksiga. Ja tähelepanu, kõik tõugude parimad järglased, kasvatajad, palun koguneda. Поклон, наверное, такие, что мы... Нервничает.